Ya irorogö dödömi awö gera'erami, fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Keriso Yesu mangandrö ita. Masuno ndra'ugö Yehowa Lowalangima, ba ma'andrö saohagölö wa'omasiu khöma, mendrua manö, me no öbe'e khöma wa'abölö, no öfonoso sauri na ndra'aga, heŵa'ae fasui ndra'aga tungö fökhö korona solohe ba wa'atekiko. Hiza ba wa'ahakhö dödöu So'aya, no tola nasa sonoso ba mbotoma. Ba me no öbe'e khöma wa'abölö, andrö lö mamalömalö, mangalulu ndra'aga fönau, ma'andrö saohagölö wa'omasimö, ba omasi ndra'aga mafondrondrongo daroma limö, hede khöma, fahaö ndra'aga ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö, hadela zawuyu andre. Ba döi Yesu Keriso, no mangandrö ndra'aga khö Ama. Yaduhu. Ama ina ba talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, taroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre, tabaso ia, ya'ia da'ö Sara Moze faza 12, ngawua si 6 irugi ngawua si 9. Kejadian pasal 12, ayatnya yang pertama sampai ayatnya yang ke-19. Dalam bahasa Nias, imane taroma li Lowalangi. Ba imane Yehowa khö Gaberamo, "Heta'ö ba danömi, ba ba dalifusöu, ba ba nomo namau, ba ae ba danö ni'oroma'ögu khöu dania. Ba ubali'ö soi sebua ndra'ugö, ba ufahowu'ö ndra'ugö, ba u'ebua'ö döimö, ba tobali howuhowu ndra'ugö. Ufahowu'ö zamahowu'ö ya'ugö, ba sangelifi ya'ugö, ba u'elifi göi. Ba moroi khöu tefahowu'ö dania fefu soi ba gulidanö." Ba awu'a Gaberahamo, i'o'ö niŵa'ö Yehowa khönia, ba fao khönia Loti. Ba no 75 fakhe Gaberahamo, me aheta ia ba Harana. Ba i'ohe wo'omonia Sarai Aberahamo, awö Loti ono dalifusönia, awö nibayabayara fefu si so khöra, awö niha andrö sangai halöŵö nisöndrara ba Harana. Ba laheta ira ba we'amöi ba danö Gana'anö, ba larugi danö Gana'anö. Ba itöröi danö andrö Aberamo, irugi mbanua Zikhema, irugi gatua More, ba me luo da'ö, ba dawa Gana'ana zi so ba danö. Ba i'oroma'ö ia khö Gaberahamo Yehowa, imane khönia, "Ba ma'uwumö ube'e danö andre." Ba ifa'anö naha wame'e sumange ba da'ö khö Yehowa, si no mangoroma'ö ya'ia khönia. Ba ifa'ese ia föna, isaŵa hili tanö ba gatumbukha luo, i'otarai Betieli, ba danö, ba da'ö itaru'ö nosenia, tobali tanö ba gaekhula Betieli, ba tanö ba gatumbukha Ga'i. I'otarai zi so ia, ba ifa'anö ba da'ö naha wame'e sumange khö Yehowa, ba i'angaröfi li Yehowa. Aefa da'ö, ba idou'ödou'ö ia Aberahamo Miraya. Si manö daroma li Lowalangi, ba ira ama ina, ira ono ama talifusö fefu, gofu zi so ba nomo zamösana, u'owai ita fefu, Salom. Ya'ahowu. Si tobali tuho daroma li Lowalangi andre, ya'ia da'ö, tobali howuhowu ba ngawalö soi, menjadi berkat bagi semua suku bangsa. Ba daroma li Lowalangi andre si no tabaso, ba fogaoni Aberahamo da'ö. Ini adalah panggilan Abraham. Iŵa'ö ba da'e, "Heta'ö ba danomi, ba ba dalifusöu, ba ba nomo namau, ba ae ba danö ni'oroma'ögu khöu dania." Pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Da'e so sambua fogaoni Abraham. Lö nasa ifatunö hezo so numalö, hauga kilo ba lala, hauga bongi ba lala, hawa'ara, hawa'amarase dania ba lala. Imane da'a manö, "Heta'ö ba danomi. Ae ba danö ni'oroma'ögu khöu dania." Ba hadia zalua? Na tahaogö ta'osisi'ö, lö famadaö khö Gaberaham. Apa yang terjadi? Tidak ada perbantahan kepada Abraham. Dia langsung taat kepada Tuhan. Heŵa'ae ba mbanua Haran, walaupun di Haran itu sebenarnya dia sudah di dalam zona nyaman. Tanah itu adalah juga adalah penuh dengan segala berkat, di mana orang tuanya dia sudah diberkati di sana. Tetapi dia tidak tinggal diam di situ ketika Tuhan mengatakan, "Pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu." I'o'ö, iheta ia ba nahiania andrö, ba Harana, ba sindruhunia no ohahau dödönia ba da'ö, no ahono-hono ia. Ba börö me so khönia wamati. I'o'ö, hadia manö niŵa'ö Lowalangi khönia, heŵa'ae lö i'ila hezo so gamaudo. Heŵa'ae dania ara ia ba dalu lala. Walaupun dia akan menjadi musafir, lama dia dalam perjalanan, tapi dia, oleh karena memiliki iman, dia taat kepada Tuhan. Igo'ö manö börö me so khönia wamati. Da'e zi tobali duma-duma khö Gaberaham. Famatinia, fa'arö dödönia, fa'afaduhu dödönia khö Lowalangi. Lalu itohugö ba da'e mege ba ubali'ö so sebua ndra'o. So gamabu'ula Lowalangi khönia. Ada janji Tuhan kepadanya, yaitu, "Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar, memberkati engkau serta membuat namamu masyhur, dan engkau akan menjadi berkat." Ubali'ö so sebua ndra'ugö ba ufahowu'ö ndra'ugö ba u'ebua'ö döimö ba tobali howu-howu ndra'ugö. Luar biasa. Ifahowu'ö Gaberahamo andrö Lowalangi, so gohitö dödönia. Ada rencana Tuhan dalam kehidupan Abraham. Makanya Tuhan memanggil dia, "Keluar engkau, hai Abraham, dari rumah bapamu, sanak saudaramu." Ada tujuan ke depan. Dia mau memberkati Abraham untuk menjadi saluran berkat bagi seluruh dunia. So gohitö dödönia, iheta Gaberahamo ba Harana andrö safönu fanömba-nömba andrö. Fangolowalangi Lowalangi tanö bö'ö, iheta ba da'ö. Omasi ia Aberahamo andrö tobali dela howu-howu ba niha fefu soi ba gulidanö. Lö omasi Lowalangi, na ba da'ö so ia ba Harana. Ira satua Gaberahamo andre, da'ö manö halalöŵöra lasömba-sömba nadu. Orang tua, nenek moyang Abraham di sana, penyembah-penyembah berhala. Dan Tuhan mau selamatkan Abraham. Dia katakan, "Keluar dari penyembahan berhala. Pergilah ke tanah yang akan kujanjikan, kuberikan kepadamu." Luar biasa. Iman yang kuat yang dimiliki oleh Abraham. Itu yang membuat dia tetap tegar dan setia melakukan apa saja yang diperintahkan Tuhan. Walaupun dia masih belum tahu bagaimana nanti daerah sana, di mana nanti, apa saja yang menjadi tantangan dalam perjalanan. Tapi dia tidak mau tahu dengan itu. Dia selalu mengikuti apa saja yang diperintahkan oleh Tuhan. Heŵa'ae lö i'ila, hewisa wa'amarase, hewisa dania wa'aröu danö itörö. Ba börö me so khönia wa'afaduhu dödö famati saro khö Lowalangi, lö hadöi khönia fehede soya. Lö khönia fada awasa. hadia ni'ilada khö Gaberahama, börö me sofönia wamati, i'o'ö manö hadia niŵa'ö Lowalangi. Dia selalu taat apapun yang diberikan Tuhan kepadanya. Walaupun dia tidak tahu di mana, bagaimana itu nanti tanah yang akan diberikan Tuhan kepadanya. Folo'önia ketaatania khö Lowalangi da'e zi tobali duma-duma khöda. Ketaatan Abraham atas dasar iman yang sungguh-sungguh ini menjadi teladan pelajaran bagi kita semua. Ba awu'a Gaberaham, ba fatua lö iŵa'ö da'ö, so nasa wehedenia. Ufahowu'ö zamahowu'ö ya'ugö, ba sangelifi ya'ugö, ba u'elifi göi. Luar biasa. Ketika Allah sudah memanggil Abraham, ada janji, "Siapa saja yang akan mengutuk engkau, hai Abraham, aku yang akan mengutuk mereka. Tetapi siapa yang memberkati engkau, aku akan memberkati mereka." Ini adalah hal yang penting kita renungkan. Ketika Tuhan sudah memanggil, maka Tuhan tidak akan menyia-nyiakan. Tuhan akan memberkati. Bahkan walaupun kita melihat ke depan, ada banyak hal yang akan dialami oleh Abraham. Janji Tuhan, 75 tahun umurnya pada waktu Tuhan panggil dia, tapi dia tidak mengeluh dan dia tidak berkata, "Tuhan, ini aku udah tua. Bagaimana Tuhan mau ajak saya jalan sekian jauh di umur yang begini?" Dia tidak berbantah-bantah dengan Tuhan. Dia tidak memanggil orang tuanya seisi kampungnya, mengatakan, "Kita melaksanakan pertemuan karena saya dipanggil Tuhan untuk pergi ke suatu tempat. Bagaimanakah kalian, setuju atau tidak?" Tak ada itu dalam kehidupan Abraham. Oleh karena dia lebih taat kepada Tuhan, dia hanya melakukan kehendak Tuhan. Sekalipun mungkin orang tuanya mungkin tidak tahu, tidak setuju, atau bagaimana. Tapi karena saking lebih hebatnya, lebih takut dia akan Tuhan, dia terus melakukan kehendak Tuhan, bukan kehendak manusia. Börö me ebua khönia wamati, abölö i'o'ö hadia niŵa'ö Lowalangi khönia, moroi ba niŵa'ö niha gulidanö. Sakali, na no ikaoni niha Lowalangi, na no ifahowu'ö si mane Abraham, ha sambalö, lö aetu howuhowu. Gofu hadia zalua ba wa'auri Gaberaham. Heŵa'ae fakhamö ta'ila dania, ihalö göi, ibali'ö dongania zohalöŵö khönia. Dia juga manusia biasa. Tapi lö tobali taha-taha howuhowu Lowalangi khönia da'ö. Ha sambalö satudu dania khönia nono. Da'ö nibe'enia sumange khö Lowalangi. Ba hiza, amabu'ula Lowalangi na no ikaoni niha Lowalangi, lö aetu wa'omasinia khö niha andrö si mane khö Gaberaham. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus. Ada satu yang kita miliki ketika kita sudah menjadi umat yang percaya, beriman kepada Tuhan. Siapa saja yang mencoba-coba mengutuk kita, ingat, Tuhan akan yang membalas. Karena Tuhan sudah berjanji di dalam firman-Nya, "Jangan balas kejahatan dengan kejahatan, balas dengan kebaikan." Lalu Tuhan katakan, "Pembalasan adalah hakku." Böi milau balömi, ya'ami ni'omasi'ö khögu wolau balö. Ba ya'o zolau balömi. Inilah yang Tuhan katakan, "Siapa yang mengutuk engkau, aku akan mengutuk dia." Börö da'ö tobali göi famahaöda ba daroma li Lowalangi. Ena'ö sindruhundruhu böi olifu ita Lowalangi ba ngawalö hadia ia nifaluada fefu. Me so Lowalangi samaigi-maigi, sanolo, dozi nitutuyunia. Ya'ia zolau balö, me lö hadöi mamöi ia ba nahania solai. Kita melihat di sini, sekalipun 70 tahun umur Abraham, tetapi dia langsung mengikuti apa yang Tuhan katakan. Lalu dia bawa istrinya, dia bawa Lot, anak saudaranya, dan mereka mulai berjalan meninggalkan Haran yang penuh dengan penyembahan berhala dan menuju ke tempat yang Tuhan berikan. Nanti kita melihat akhirnya mereka sampai di Kanaan. Ada satu hal lagi. Di dalam perjalanan itu, di tanah perjanjian di tanah Kanaan itu, apa yang dia lakukan? Dia bangun mezbah bagi Tuhan. Ya. Ifalua wasumangeta khö Lowalangi. Lö olifu ia mendrua manö me imane khönia Yehowa, imane, "Ba ma'uwumö ube'e danö andre, tanö Kana'ana andre. Kepada keturunanmu kuberikan tanah ini." Lalu Abraham tidak tinggal diam ketika dia sudah diberkati. Justru dia mendirikan mezbah di situ, lalu bersyukur, memuji-muji Tuhan, berdoa, mengucap syukur kepada Tuhan atas janji Tuhan kepadanya bahwa tanah Kanaan yang penuh susu dan madu adalah tanah yang diberkati, tanah yang itu akan diberikan kepada Abraham dan kepada keturunannya. Dia membangun persekutuan dengan Tuhan. Ketika dia sudah diberkati, dia tidak lupa dengan sumber segala berkat, yaitu Tuhan. Howu-howu berkat yang Tuhan sudah berikan kepada Abraham bukan hanya tanah Kanaan, tapi dari keturunan Abraham, di situ nanti lahir Yesus Kristus Tuhan, Juru Selamat dunia. Makanya dalam keturunan Abraham yang sudah diberkati itu menjadi saluran berkat bagi semua bangsa yang percaya kepada Yesus Kristus. Tenga ha tanö Kana'ana nibe'e Yehowa khö Gaberaham, ba nga'ötönia göi ifabu'u, wa ba nga'ötömö dania Aberaham ba da'ö tumbu Yesu Keriso sangohöli khö si gulidanö, si tobali dela howuhowu ba niha fefu. Ba daroma li Lowalangi andre, tatu manö ama ina ifahaö ita göi. Hewisa göi ena'ö tobali dela howuhowu ita ba niha. Awena tola tobali dela howuhowu ita ba niha, na so khöda wamati si mane Abraham. Kita akan menjadi berkat bagi semua orang kalau kita memiliki iman seperti yang dimiliki oleh Abraham. Dan melalui firman Tuhan ini, Tuhan katakan juga kepada kita, "Tinggalkan semua kejahatan, tinggalkan dosamu. Datanglah kepada-Ku, disucikan oleh darah Yesus." Röi ngawalö fefu ngawalö zi lö atulö, ba ondrasi gahe röfa Yesu, sangorifi sangahöli ya'ita. Aefa da'ö, na no göi tatema howuhowu si otarai Lowalangi, da ta'o'ö zomasi Lowalangi. Ena'ö tobali göi howuhowu ita ba niha fefu, ba wehededa, ba buabuada, ba wa'omasida nawöda, ba wanoloda si tosasa, ba wamolala tödöda niha si so ba wa'abu dödö. Tobali dela howuhowu ita ba da'ö. Si mane Aberaham. Si mane Yesu göi. Tobali dela howuhowu Ia ba gulidanö mamasa göi. Ba lala wa tola tobali dela howuhowu ita, ya'ia da'ö harus ua tefahowu'ö. Jalan supaya kita menjadi berkat kepada orang lain, kita harus lebih dulu diberkati. Dan bagaimana supaya kita diberkati? Yaitu pertama, kita harus memiliki iman seperti Abraham. Lala wa tola tefahowu'ö ita, ta'okhögö wamati si mane Aberaham. So khönia wa'afaduhu dödö, dia percaya. Heŵa'ae iŵa'ö khönia Lowalangi, heta'u. Igo'o manö walaupun Tuhan katakan, "Pergilah ke tanah yang akan Kujanjikan kepadamu," dia ikuti saja. Jadi, syarat untuk diberkati, milikilah iman seperti Abraham. Kedua, da ta'okhögö wolo'ö hadia manö niŵa'ö Lowalangi. Milikilah ketaatan apa saja yang disampaikan oleh Tuhan kepada kita. Sekalipun Abraham masih bertanya-tanya, "Di mana lewat nanti, ke mana nanti ya? Di mana Tuhan bawa aku?" Tapi oleh karena ketaatannya, dia tidak mempersoalkan itu. Dia lebih taat kepada Tuhan, walaupun belum ada kepastian mau dibawa ke mana dia, berapa tahun di jalan. Oleh karena lebih besar ketaatannya kepada Tuhan, dia mengikuti saja. Börö me abölö ebua khönia wangata'ufi, Molo'ö somasi Lowalangi, ba andrö ifalua manö hadia manö niŵa'ö Lowalangi. Si tölu. Da ta'okhögö wa'ebolo dödö, milikilah kesabaran, seperti Abraham. Heŵa'ae ba wofanö-fanönia dania oya manö zi tobali. Abula dödö tantangan. Ba lö manö hadöi tobali wa'aba'a khönia da'ö. Keempat, harus tetap beribadah. Dia selalu membangun mezbah. Me iŵa'ö khönia Lowalangi, "Ube'e ba nga'ötöu danö da'a." Ketika Tuhan mengatakan, "Kuberikan kepada keturunanmu tanah ini," dia tidak lupa membangun mezbah, membangun persekutuan. Mari Bapak Ibu tetap membangun persekutuan. Jangan hanya oleh karena berkat yang diberikan oleh Tuhan, kita lupa kepada sumber berkat, yaitu Tuhan. Jangan terbuai dengan berkat sampai kita lupa kepada sumber segala berkat. Ini penting. Böi olifu ita zamuala ha börö mbuala. Da ta'okhögö dödö sangata'ufi Lowalangi. Tetap so wangandrö ba nomo. Owölö'ölö ba gowuloa zekola wangandrö he ba gosali ba ginötö mifanonönö. Me da'ö zomasi Lowalangi. Folo'öda somasi Lowalangi, böi ha mato-mato. Böi dania na no ikaoni Lowalangi ita, ba ha ba dalu lala ba tafuli ita ba abölö. Ha börö wa oya gabula dödö. Da ta'odödögö ba wangomasi'ö Lowalangi. Ya tobali dela howuhowu ita ba niha fefu. Ya'ia ba wangomasi'ö awö, ba wanolo niha sabu tödö, ba wangolala tödö, ba ngawalö hadia fefu. Ena'ö sindruhu-ndruhu tobali howuhowu ita ba niha fefu, si mane Abrahamu, ba si mane Yesu Keriso si no tobali dela howuhowu sangawöli fefu soi. Mangandrö ita. Ba fatua lö mangandrö ita, ba so khöda nitanö ba dödö, imane, Roma faza 15 ngawua si 7a. Andrö faoma mifonaha nawömi, si mane famonaha Keriso ami. Roma 15 ayat 7a. Sebab itu, terimalah satu akan yang lain, sama seperti Kristus juga telah menerima kita. Tahonogö dödöda. Ma'ondrasi dadaoma wa'ahakhö dödöu Yehowa Lowalangi. Ba ma'andrö saohagölö wa'omasiu khöma. Mendrua manö, me ba zi ma'ökhö andre So'aya. No öfasugi ba dödöu, hewisa böröta me ökaoni Gaberahamo, ba hewisa göi wolo'önia, lö famada'ö. Me no ebua khönia wolo'ö, ebua khönia wamati, ebua khönia wa'ara'u dödö khö Lowalangi. Lö fabu'abu'a ia, heŵa'ae lö i'ila hezo gamaudu danö andrö, ba hewisa danö andrö dania. Saohagölö göi So'aya. Me dozi niha solo'ö, oroisa mö fogaonimö, ba öfalua wa'omasimö öfahowu'ö. Si mane me öfahowu'ö Gaberahamo, öbali'ö soi sebua ia, ba moroi khö Gaberahamo wa tefahowu'ö fefu soi ba gulidanö, ba oya nasa howuhowu ni'amualagöu khönia. Dozi, haniha zangelifi Aberahamo, ba ya'ugö zi fasöndra salahia. Si manö sibai ndra'aga ya'aga dozi samati khöu. Ha saba, ya'ugö göi zi fasöndra salahima, na so zi fa'udu khöu, börö me no uŵa'ö, böi milau mbalömi ami ni'omasi'ö khögu Lowalangi. Tologa So'aya, ena'ö göi ma'ohe si mane Aberahamo, lö aetu-aetu khöma mafalua wangalulu fasumangeta, membangun mezbah khö Lowalangi. Böi ha börö howuhowu, olifu ndra'aga zame howuhowu. Ena'ö sia'a ba dödöma wangata'ufi Lowalangi uwu howuhowu. Bali'ö göi howuhowu ndra'aga ba niha fefu. Na no matema howuhowumö, ena'ö böi olifu ndra'aga göi nawöma niha si tosasa, sabu tödö, sinangea göi matolo. Ena'ö si mane taroma li ba zi ma'ökhö andre, tobali howuhowu ba ngawalö soi, ya si manö göi ndra'aga, dozi samondrondrongo taroma li andre, ena'ö tobali göi ndra'aga dela howuhowu Lowalangi ba nawöma fefu. Saohagölö Ama Lowalangi. Si manö göi fefu mbanua Keriso Jemaat BNKP ba Batam. Ba nomo zamusa. Satua awö ndraono. Mato ba dangau So'aya, ena'ö lö tebulö lö mamalö öfahowu'ö. Na so zofökhö ba öfadöhö wökhö. Na so zabu tödö ba wangalungalui lala halöŵö, ya'ugö So'aya. Ötolo ena'ö tola lasöndra halöŵöra mangawuli. Sabu tödö mangawalö zoguna bongi ma'ökhö, öbe'e zoguna, öbokai lala, irege tola lasöndra balazo. Ba sabu tödö mangawalö hadia ia fefu tanö bö'önia, öfolala khöra. Me si tebai ba niha ba tola ba khömi na Lowalangi ndra'o. He So'aya. Mendrua manö ba ginötö korona, ato niha si no göna fökhö. Ba ma'ohe tanö fönau fefu, ye si so ba rumah sakit, ba nahia karantina, ma ba nomora zamösana, ba döi Yesu Keriso ma'andrö fadöhö ira So'aya. Fefu ndra doto, fefu ndra perawat, fefu zohalöŵö, ba wanolo si no göna fökhö korona. Ya'ugö zondrorogö ya'ira So'aya, ena'ö böi göna ira fökhö andre solohe ba wa'abu. Si manö göi, ma'andrö saohagölö fefu ngawalö hadia zi tobali fanuturu lala ba zamatörö ya'aga. Ba ötolo ndra'aga göi So'aya, ena'ö mago'ö goigoi protokol kesehatan. Ena'ö tola maputuskan penyebaran mata rantai corona andre. Ena'ö sindruhundruhu tola lö hadöi sa'ae penyebaran. Tologa ena'ö tobali banua Lowalangi solo'olo'o göi ndra'aga ba ngawalö peraturan kesehatan si otarai pemerintah. Saohagölö Ama, no göi ma'owuloi wasömbatama ba zi ma'ökhö andre, ba nomoma zamösana. Ba ma'andrö khöu ena'ö tema'ö ba wa'akhö dödöu, ba öfahowu'ö fefu mbanuamö So'aya, ena'ö öbe'e howuhowumö berlipat-lipat ganda ba ngawalö halöŵö zamösana. Saohagölö. Mangandröga salahi ndra enonimö fefu, Majelis Jemaat BNKP, fefu-fefu, ngasi komisi-komisi, panitia-panitia pembangunan, panitia semester, fefu-fefu So'aya, ena'ö lö tebulö lö mamalö, öfahowu'ö ba wa'ahakhö dödöu. Saohagölö Ama, si manö göi fefu ndraonoma, he si no naik kelas, lulus, melanjutkan pendidikan, ma'ohe tanö fönau, ba ma'andrö khöu ena'ö tolo ira ba wa'ahakhö dödöu. Me lö hadöi tötönaföma baero ndra'ugö ba ngawalö hadia ia fefu. Mangandrö ndra'aga salahi zamatörö ya'aga, ena'ö öbe'e khöra wa'atuatua, öfahowu'ö So'aya, öamankan khöma Indonesia, ena'ö aman ba ngawalö hadia ia fefu, öfahono nudu bangsa Indonesia. Fahowu'ö Kota Batam ba mbanua si so ga. Me fa'ohahau dödö mbanua andre, ba tobali fa'ohahau dödöma ya'aga banua fefu. Saohagölö. Ohahau sa'ae dödöma, owuawua dödöma me no mato'ö ndra'aga banua. Pengurusan tanah pertempatan gereja andre, ba ngawalö hadia ia fefu, ma'andrö khöu ya lö tebulö wa'ahakhö dödöu ba wanolo. Ba döi Yesu Keriso mafasao wangandröma, si no mamahaö ya'aga ba wangandrö khö Nama, endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi, ya tobali banuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö si mane ba zorugo, ya si mane göi ba gunö. Öma si rugi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö. Ba efa'ö khöma horö, si mane fangefa'ö sala ba zi no fasala. Böi ohe ndra'aga ba wanurega, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banuau, ba sokhö fa'abölö. Awö lakhömi, irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Mitema howuhowu Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi, ya mufalemba hörönia khömi, ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu, i'otarai da'e, irugi ba zi lö aetu. Yaduhu.